Tout grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا." Parmi bann sign d'Allah subhanahu wa ta'ala, seki Allah finn kre pou zot mem depi zot prop lekor, depi nou kot, vedir Adam alayhi salam, depi lekor de Adam alayhi salam, finn kre pou li so epouz. "لتسكنوا إليها", e enn epou, enn epouz, vedir maryaz, linion ant de dimoun, misie, madam, lobzektif ladan, Allah pe dir, "لتسكنوا إليها", pou ke ladan, dan sa maryaz la, ena soukoun, ena trankilite. "وجعل بينكم مودة ورحمة", e osi finn met ant lepou e lepouz, mawadda, lamour, lafeksion e lakonpasion. Alor donk, sa se lobzektif pou lakel Allah subhanahu wa ta'ala finn kre lom e lafam pou ke zot koabite dan legalite e dan enn kontra de nikah ki apel nikah. Me malerezman, frer e ser an Islam, nou pe viv enn lepok kot la, selil familial ki reprezant poumon de lasosiete. Selil familial ki vedir enn lakaz, enn misie, enn madam. E dan sa lakaz la, ena so bann zanfan, li reprezant koumsi enn poumon. Ou'nn get ou lekor, enn poumon, vedir ki sa poumon la, li esansiel pou lavi. Si li pa fonksione, ou mor. Si li pa fonksione, ou lekor dezintegre. Lamem soz avek selil familial. Ke si sa selil familial, sa relasion ant misie e madam, li pa marse, sosiete la, li pou dezintegre de zour an zour. Alor, donk, Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran, finn met boukou bann prosedir, finn met boukou bann prekosion a pran pou ke misie, madam, zot reisi dan zot menaz. Alor, boukou bann konsey ki Allah subhanahu wa ta'ala finn done an bref, se ke nou bizin swazir enn bon dimoun, enn krwayant pou nou marye. E deziem, nou bizin ena pasians. E nou bizin toultan get le bon kote. Nou bizin parfwa arive rod sekour avek bann dimoun ki kapav donn nou bann konsey, e pou ke nou protez sa relasion nikah. Parey koumsa mem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou bann rekomandasion pou ke sa relasion misie madam li kontign ziska lamor. Alor donk, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "فاظفر بذات الدين", swazir kelkin ki ena din. Din vedir, li ena lapratik Islam dan li, li ena enn rezonnman islamik, li ena enn rezonnman islamik, li ena lapratik Lislam dan li. Alor, swazir sa kalite dimoun, تربت يداك, sinon to mord lapousier. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran e so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dan so bann lansegnman, finn met boukou lanfaz konsernan selil familial, me osi prekosion ki sa selil familial li pa disfonksione dan enn fason parle. Li vedir li nepli fonksione. Parski samem ki Shaytan pe atann avek nou. Sak lakaz dimoun, sak lakaz mizilman, Shaytan li oule ki li kas sa relasion misie madam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir Shaytan li desann lor so tronn ki lor delo, e li vinn fer lakolad avek so bann travayer ki finn resi separ enn misie enn madam. Alor donk, sa se parol le Profet sallallahu alayhi wa sallam. E larealite, malerezman, frer e ser an Islam, de zour an zour, ou tann problem familial ki pe debous ver bann separasion. Problem familial, toultan ti ena. Mem alepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mem dan lamezon di Profet sallallahu alayhi wa sallam, finn ena parfwa bann problem ant le Profet sallallahu alayhi wa sallam e so bann madam. Me problem familial ki dezenere, ki al ver kasir, oubien ki al ver bann sitiasion ki Islam pa akseptab, pa aksepte. Alor, donk, enn nimero enn, ou'nn marye, misie, madam inn marye, apre enn mwa, apre enn an, apre 5 an, apre 10 an, ou trouv zot inn separe. Mem apre 60 an, mem apre 65 an, ou trouv dimoun pe separe, misie, madam, pa pe kapav viv ansam. Sa se enn sitiasion ki malere, me osi sitiasion pli grav, ki pe res ansam, me selman zis pou lizie dimoun. Zis pou mama, papa pa gagn difikilte, ki afer pe reste. Sa osi, se enn fos, vedir, relasion konzigal. Se enn kiksoz artifisiel, ki pena barakat, ki pena trankilite, ki pena lazwa ladan, dan sa relasion. Me pli grav ankor, kot la ena traizon, vedir de part et d'autre, traizon du mari oubien de la femme. Misie, madam pe paret zoli ansam, koze, riye, badine dan lakaz, me selman andeor ena linfidelite. Linfidelite andeor, e sa pe vinn enn kiksoz tre kouran, sirtou pou bann madam ki travay, e osi bann misie ki travay. Li pa selman madam ki pe fer sa betiz, ki pe ena bann relasion extrakonzigal andeor, misie osi parey. Madam inosant dan lakaz, fam o fwaye, me selman misie la, li, li pe fer so 400 kou andeor. Oubien madam la, li osi parey, misie la kapav donn lavi pou li, fer tou pou li, me selman la osi li pa ase, li rod, vedir, so plezir andeor. Alor donk sa, malerezman, pe vinn enn kiksoz normal. Pe vinn enn kiksoz normal dan lasosiete. E pli grav ki sa ankor, kan ou trouv enn zom ki li al kit so madam travay, e li enn zom, si enn vre zom, li kone kan met enn madam parmi kat, sink zom, alor ki deroule dan sa bann moman la? Dan bann, nou pa dir tou madam ki pe travay parmi bann zom zot koumsa, me nou koz dan le sans zeneral. Kan ou dan biro ena kat, sink zom, omilie ena enn madam, sa madam la, li vinn lasib, li vinn, vedir, laprwa de sa bann zom la, dan tou so degre. Swa, vedir, agresion, oubien par laparol, vedir, pe rod tant madam la par laparol, oubien par bann aksion, oubien par senn, oubien kareman linfidelite ki deroule. Misie la, li trouv so madam, li trouv so madam abiye indesan, li trouv so madam inn makiye, ki pa abitie makiye pou li. Li makiy kan li pou sorti. Li abiy dekolte kan li sorti. Kan li rantre, so linz inn frwase net depi lao ziska anba lor li. Seve la inn sifone net. E kan li pe santi, li nepli santi parfin. Li santi loder transpirasion. Zom la, li, li fer sanse li pa'nn trouv nanye. Zom la, li fer sanse li pa'nn trouv nanye. Li fer sanse li pa konpran, alor ki anfet li pe konpran li. Me selman, pou sertenn rezon, pou sertenn lavantaz ki zom la pe gagne, oubien donan-donan, li osi parey so lavi malprop. Alor donk, sa se realite boukou bann selil familial islam, mizilman, ki nou pe viv o kotidien, sa kiksoz la, frer an islam. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala zame finn dir maryaz pou al fer koumsa, marye pou vinn viv dan enn sitiasion parey. Okontrer, lobzektif ki Allah finn dir maryaz, parski maryaz se enn responsabilite. Maryaz ena problem, maryaz ena depans, maryaz li kout ou letan. Me malgre tou sa bann obstak ki ena dan maryaz, bann difikilte ki ena dan maryaz ki ou bizin sirmonte, me pou enn bonn koz. Pou kifer Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou marye, se ke pou protez nou sastete, pou protez nou kont ladilter, pou protez nou ki nou pa, demin, vedir, peple bann zanfan ilezitim. Se pou set rezon ke Allah subhanahu wa ta'ala finn donn twa enn partner ki pou protez twa, ki demin pa pou ena zanfan ilezitim lor later, pa pou ena koripsion lor later. Me malerezman, si enn dimoun inn marye, misie la inn marye ek enn madam, madam la, li, li pe fer kiksoz ki li pa sipoze fer, parski tou sa ki li pe rode andeor, ena dan so lakaz. Misie la osi parey, tou sa ki li pe rode andeor, Allah inn fer halal pou li, so madam. Alor donk, kouma nou kapav kontign, vedir, viv dan enn sitiasion parey, linfidelite pe sort andeor kontrol. Linfidelite, li depas kiksoz ki nou ti pe panse osi, enn madam, li ena enn afer avek enn misie, misie la, vedir, kan ou get li, li abit dan landrwa, li abit akote, so non mizilman, me la pe vinn enn lot kalite dimansion ki sa osi pe normalize, se linfidelite avek ghair qawm. Linfidelite avek ghair qawm. Alor, madam mousalmann, misie mousalmann, li pe al deza enn zina li haram. Zina li enn kiksoz ki malprop. Bann relasion ki Allah pa dakor. Aster la, gagn frotman ek ghair qawm, pe trouv sa normal, pe trouv sa pena okenn, vedir, problem, pe viv normal, Misie la inn tann dir, me selman li pa interese, pa pe fer zefor pou konfirme. Bann madam mousalmann e bann zom mousalmann ki pe travay, alor donk, pe al dan sa degre la. E ziska ke sa pe sorti dan sa degre la, pe ariv enn sitiasion pli grav ankor, kot la, ki nou pa pe koz li, ki li pe vinn pli alarman ki oparavan, se maryaz, vedir ki nou apel li dan nou langaz, maryaz mix. Maryaz interfaith, vedir ke ou so relizion, lot la enn lot relizion, me pe marye. Be to viv to relizion, li, li viv so relizion, demin zanfan swazir. Alor, sa osi pe vinn enn kiksoz ki nou pa pe kone, nou pa okouran, parski lontan, frer an Islam, nou ti pe gagn bann data. Nou ti pe gagn bann sif. Konbien tifi mousalmann inn marye avek ghair qawm? E konbien sanz so relizion ladan? Konbien sanz non? Konbien zom mousalmann inn al marye ek ghair qawm? E konbien sanz so relizion? Me azordi, malerezman, sa solidarite ant bann frer e ser mousalmann ki nou pe gagn traka nou kominote pena aster. Lontan, kan dimoun la, li, li pe travay dan rezistrar, li enn mizilman, li, li konn so responsabilite. Li gagn traka kan li trouv sif. Ki li fer? Li alarme par sa. Li galoup de gos a drwat, li tap laport bann dimoun ki konserne, li donn informasion. Pou ki zafer? Pou sov sa bann viktim. Parski boukou ladan, zot petet viktim de sa sitiasion ki zot trouv zot la. Zot kapav, parfwa de zot prop gre, me an zeneral, zot viktim tantasion, zot viktim manipilasion, zot viktim de la sorselri, zot viktim enn kantite kiksoz. Alor donk, lontan, dimoun ti pe konserne, galoupe telefonn bay intel, telefonn sheikh intel, telefonn imam intel. Imam la, li telefonn bann frer ki spesialize dan problem, dan sa bann kalite problem. Lakominote konserne, vedir averti bann paran, averti dan madrasa, koz sa bann koze la, pou ki nou pa trouv nou enn sosiete ki, wi, tann dir kominote mousalmann, nepli kone mousalmann la kisannla sa. Nepli kone mousalmann la kisannla sa. Parski, azout lor la, kot haya inn anleve. Li pa selman li pe al marye, me papa la pe dir, "Non, be mo tifi inn dakor, mo bizin aksepte." Lontan ou tann sa enn, sa osi kan ou tann enn fami, linn deboute, linn marye so tifi ek ghair qawm. Linn gagn lakrwa rouz dan so sosiete, dan so landrwa ki li viv. Dimoun, vedir, ignor li, res lwin ar li. Me azordi, gran, gran dimoun ki'nn andoktrine kan linn al fer letid dan Lerop, oubien ninport kot sa linn ale, parfwa arive, bann kiksoz ki li konekte, parfwa arive ou al panse ou Eropeen, akoz ou get enn tigit, enn tigit kouler blan lor ou lapo, oubien ou lizie enn tigit pal, ou al panse ou Eropeen, ou pe bliye ou sorti Maharashtra, ou sorti laba, ou pe bliye ou. Parski laba osi finn ena boukou bann sivilizasion ki ena interaksion, dimoun sort kouler blan, nwar, zonn, ninport ki kouler. Me ou al panse ou sort Lerop, ou koumans koz franse, kouma sertenn parti dan Moris. E sa pe fer dimoun trouv haram, shirk normal. Li pe deboute, li pe marye so tifi avek bann dimoun ki pena nanye a fer avek din. Avek enn kontantman, li pe marye so tifi. Avek enn kontantman, li pe debout avek so garson ki pe marye avek ghair qawm. Alor donk, tousala se bann kiksoz, se bann derapaz ki pe arive dan lasosiete, ki dimoun pa pe pran kont. Frer an Islam, tousala amenn nou ver enn kestion, be kouma nou trouv nou dan enn sitiasion parey? Nou poumon dan nou sosiete, selil familial, pe dezintegre de zour an zour. Mohabat pe anleve, respe ant misie madam pe anleve, zis lager, zis pe viv koumsa mem, linfidelite, lot la la ena komeraz, lot la la pe bizin al fer avortman, lot la la pe bizin al fer avortman. Konbien madam mousalmann pe fer avortman? Nou pa pe dir tou madam koumsa ankor enn fwa. Me konbien pe ariv koumsa? Konbien pe sove? Konbien la li pe vinn enn fierte? Ou tann inpe lor Facebook. Fierte. Mo ena 12 an, mo ena 13 an, mo'nn pas enn lanwit andeor. E kan mo vini, mo mama fier kan trouv mwa. Parski kifer mo'nn gagn views. أرأيت من اتخذ إلهه هواه. Allah subhanahu wa ta'ala dir, eski to finn trouv bann dimoun ki fer zot pasion vinn enn divinite? Alor donk, bliye ki Allah inn dir, bliye ki sa haram, bliye respe, bliye tousala. Views pli inportan ki so tifi inn ale, ki'nn fer ar so tifi, sa tini inn fer ar li. Tousala pa enn problem. Enn fwa la nou pe gagn, vedir, media pe brake lor nou, kamera pe brake lor nou. E vini, te vini, vinn koze to isi. Ki kalite bases sa kominote la finn desann? Ki kalite bases, ki kalite imoralite nou sosiete finn desann? Pourtan, gramatin tanto pe koz larelizion. Pourtan, gramatin tanto, lor YouTube, par zour, ena apepre 20, 25 kozri ki fer lor YouTube o kotidien. Bon, pa bon, fos, oubien deryer la ena bann hidden agenda, pe inport. Konbien kozri pe fer, konbien djouma pe fer, me dimoun la, li pe kontign, vedir, al ver enn desant an anfer. Li pe al desann ver so destriksion. To ou tar, li pou pey lekonsekans. Nou pe bliye, frer an Islam, sa ki nou pe fer la, samem ki apel dan Lislam, apel sa ghaflat. Samem ki apel ghaflat, Allah pe dir, "Wala takun minal ghafilin." Na pa vinn parmi bann dimoun ki pa pe konpran ki pe pase. Ghaflat vedir ou pe dekonekte avek ou realite. Ghaflat vedir ou pa pe konpran ki lennmi pe fer ar ou. Ghaflat vedir ou pa pe konpran ki Shaitan bann piez li pe mete. Ghaflat vedir ou pa pe kone danze ki ena dan ou lakaz. Ou pe viv, koumadir, ou pa pe konpran nanye. Wala takun minal ghafilin. Na pa vinn parmi sa bann kategori dimoun. Parski Allah finn met enn Koran pou explik ou ki finn arive oparavan. Tou dernieman dan Andalouzi, dan Lespagn, 400 bann ane Lislam finn dirize, pa zis finn reste, finn ena enn popilasion, non. 4 siek, Lislam finn diriz enn pei pou ki apre sa, pa tande Lislam. Pena mem tras Lislam. Ena zis kelke fami depi dorizinn. Kelke fami par-si par-la, dan sertin landrwa dan Lespagn, tou inn fini. Alor donk, ki fer? Ghaflat. Dimoun pe viv parmi ghaflat. Parey kouma dan lemond arab. Parey kouma dan lemond arab, zot pe viv dan ghaflat, zot panse enn manze garde sa. Islam, zot manze garde sa. Zot Bondie sa. Zot Lislam sa. Zot langaz sa. Zot Koran sa. Ale al gete lor, vedir lor media. Arab pe divors ek so madam dan hijab, pe al marye avek idolat. Arab, sitan li kontan views, sitan li kontan popilarite. Dan galoup par isi, galoup par laba, twa pran to trwa talak, aster mo pa tro alez avek mizilmann, aster mo pou al avek idolat. Alor donk, dan tou nivo, kan ou dan ghaflat, alor donk, Shaitan vinn, vedir, vinn manz ou, vinn akapar ou. Ghaflat kote, vedir ou lekonomi. Ou lekonomi kontrole par lennmi d'Allah. Ou madam, so lespri kontrole par lennmi d'Allah. Ou lamod kontrole par lennmi d'Allah. Ziska ou jilbab, se zot ki deside ki lamod jilbab. Ou kone ki nivo inn arive? Ou deza panse lor la? Lamod jilbab, se Cartier dan Lafrans ki deside ki lamod ki to ser, to mama pou mete. Alor donk, ki nivo ki inn fini kontrol ou bout an bout? Bout an bout, kontrol ou partou. Zot fer sa ki zot anvi, nou pe res trankil. Nou res trankil mem. Nou fer sanse nou pa konpran oubien nou rod zistifie. Enn ka ki pena nanye a fer, zis pou konpran nivo ghaflat, nivo ghaflat kan ou rantre, me kiksoz ki inpansab, ou bizin aksepte azordi. Enn de bann tip de ghaflat, pou nou sorti enn tigit andeor sa problem maryaz, dan Madina azordi. Dan Madina azordi, oparavan, 10 an de sela, 10 an de sela, 10 an de sela. Savedir depi lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ziska 10 an de sela. Dan Madina, selman kan ou rantre depi airport, kan ou rantre, ou pou trouv enn lansegn. Mizilman isi, non-mizilman laba. Depi 10 an de sela. Azordi, lansegn la inn anleve, kafir pe marse avek sekirite, avek trankilite, partou, pe patouy partou. Yahoud, rabin, pe al fer, vedir, enn verifikasion kot sa so bann anset ti pe reste, avek proteksion. Dan Lenn BJP, sa madam ki ti Tulsi la, li, lennmi acharne de Lislam, gagn proteksion pou vizit Madina, lerla ou gagn bann sheikh ki nou apel zot bann madakhila. Ekout mwa sa bien. Inshallah, zis dir Allah donn mwa letan, letan ki mo pena, pou kapav explik, expoz sa group ki apel Madakhila, zot, zot vini pou zistifie enn kiksoz ki 1430 bann ane zame ti exis. Me rabin pe rantre, kafir pe rantre, lennmi d'Allah pe rantre, militer pe rantre, tout sort kalite anfware pe rantre. Me non, me dan hadis pa'nn dir, dan hadis pa'nn dir ki dan Madina pa gagn drwa les kafir rantre. Zis dan Makka sa. Wi, kestion la li vre. Me selman, ti enn reg zeneral, Makka, Madina, to pa gagn drwa rantre, e sa ti enn kiksoz ki normal. Mem bann non-mizilman ti konpran sa. Me zordi, inn anleve. Me selman, eski sa pep la, li pe reazir? Ghafiloun! Zot ankor dan zot letarzi. Enn pe zistifie haram, pe zistifie, pe vinn las devan lennmi d'Allah, me selman pep la li ghafiloun. Pep la li pe gagn traka so manze, so bwar, so lamizik, so distraksion. Pep la pe gagn traka, samem ki apel ghaflat. Ghaflat li dan tou nivo. Alor donk, frer an Islam, fer atansion, li tre grav ki dan lakaz, si ou enn zom dan lakaz, ou pa vizilan, sirtou si ou madam pe travay, frer an Islam. Pa haram pou travay, me selman eski li vo lapenn travay kan ou pa neseser travay? Sa se kestion ki nou bizin poze. Kan enn dimoun, enn madam pa neseser travay, so misie ena enn ta larzan, so misie ena rises, li pa bizin travay, zis pou nanye pe travay, li kontan distraksion. Eski enn madam gagn drwa rezonn koumsa, mo kontan distraksion? Non, mo kontan tigit indepandan. Me kifer to'nn marye si to kontan indepandan? Lindepandans dan lalimit Islam, wi, me travay san okenn rezon valab, pa islamik. Parski Allah ki finn dir dan Koran, "Wa qarna fi buyutikunna." Res ou lakaz. "Wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula." Napa expoz zot kouma bann lepok jahiliyat. Me kan enn madam, li pe bizin travay pou zwenn de bout, oubien misie la, li pa pe kapav aziste avek so bidze lafin di mwa, madam la gagn drwa travay dan bann paramet ki Islam finn mete, biensir. Me pou nanye pa travay, ser. Parski ou pe expoz ou avek tou sa danze. Zordi pa'nn gagn ou, demin ou pa garanti. Komie bonbon madam finn pieze? Komie dimoun ki kouver finn pieze? Komie dimoun sipoze inn aprann finn pieze? Parski Allah subhanahu wa ta'ala konn nou insan, nou feb. Alor donk, bann madam bizin pran prekosion. Bann zom osi bizin konn zot limit. Bann zom, ke se swa imam, ke se swa alim, ke se swa ninport kisannla, madam res enn fitna. Ou kapav, ki kalite tahajjud ou fer, ki kalite Koran ou lir, ki kalite elokan ou elokan, me selman madam res madam. Allah subhanahu wa ta'ala inn rakont nou enn zistwar Youssouf alayhi salam. Kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "In kadat latubdi bihi, lawla an ra'a burhana rabbi." Si Allah subhanahu wa ta'ala pa ti protez bann profet, li ti kapav vinn vilnerab. Si Allah pa protez bann profet. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer bann sign manifeste pou ki Youssouf alayhi salam gagn proteksion. Alor, be nou ki nou ete, frer? Ou bizin fer atansion kan ou pe koz avek enn madam etranze, kan ou dan travay, dan ou biro, kan ou dan ofis, kan ou ena enn sekreter, fer atansion, demin sa kapav koz ou bann problem, kapav fer ou zanfan, vedir vinn yatim. Komie selil familial finn fini kas an bout bout, alor zordi, zanfan pe tom par isi, tom par laba, ou trouv demagozi pe deroule de gos a drwat. Alor donk, frer an Islam e ser an Islam, fer atansion ou lavi familial. Demann Allah subhanahu wa ta'ala proteksion. Alor, get bann problem, bann problem bizin rezoud. Tou lakaz ena problem. Pena enn lakaz ki parfe. Tou lakaz ena problem. Bizin konn zer ou problem. Bizin trouv bann solision alamiab. Bizin misie, madam asize koze. Kan rezoud problem, pa les personn kone, ni mama, ni papa, ni boper, belmer, ni belser. Ni belser, ni bofrer pa kone, ou tousel. Si ou pa kapav, vinn get enn dimoun ki kapav, ou panse ou ena enn bon panse lor li, ou ena enn ti konfians lor li, vini, vinn rezoud ou problem, me koumans par sa. Shaytan, li pa'nn dakor pou fer akolad ek personn, mem sannla inn fer li fim gandia, lot la la inn fer li fer tel krim, lot la la inn fer li fer zina, li dir, "Nanye to pa'nn fer." Me selwi ki'nn kas lakaz enn dimoun, li desann, li fer lakolad. Kifer? Parski se samem ou sant, samem poumon la. Kouma sa detrir, lakominote disparet. Parski lakominote osi, li nepli exis, li, lakominote an realite. Li zis par nom. Lakominote reelman, li zis par nom, ki, inshallah, nou koz sa dan deziem khoutba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Alor, frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "وإن هذه أمتكم أمة واحدة." Sa zot ummat, enn sel ummat. "وأنا ربكم فاعبدون." E mwa, mo zot Rab, ador mwa. Enn sel ummat. "هو سماكم المسلمين." Allah ki finn donn nou enn tit, finn donn nou enn tit mizilman. Alor, nou ena nou diverzans, nou ena nou bann diferans. Nou bizin fer zefor pou diminie sa diverzans. Nou bizin fer zefor pou diminie nou bann diferans. Bizin arive, "قل تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله." Allah finn montre dialog. Bizin asize koze. Asize koze pou ki alafin nou tom lor enn zis milie, ki nou pa ador personn exsepte Allah. Nou obeir Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se enn devwar kontiniel. Me selman ena bann problem dan lasosiete ki tous tou bann parti, tous tou bann bor ki ena dan lakominote, ki nou bizin travay ansam, ki nou bizin devlop bann stratezi. Nou pe koz enn kiksoz par reaksion, nou tann de gos a drwat sertin bann problem, problem menaz, problem linfidelite, problem sannla ena kat, sink zanfan ilezitim andeor, lot la fini fer letour dife, lot la fer letour, pa kone ki letour linn fer. Alor donk, lasosiete li malad, be zis nou pe atir latansion, me se pa sa ki inportan. Se pa zis atir latansion ki ou kapav fer. Bizin met lame ansam, bizin met lespri ansam pou kapav devlop enn stratezi, enn proze an limem, sa kouma nou tir lakominote dan enn problem. Ou trouv zordi kominote kreol. Kominote kreol, be, ou vinn dernie dan ierarsi. Ou, kan ou get ou o nivo Moris, ou dernie dan lake ou, parski ou regrese dan tou kiksoz. Politik, ou fini net. Kote legal, ou pena okenn kolos. Lontan, ou ti pe tann Moulane, ou ti pe tann Mohamed, ou ti pe tann zero. Ekonomikman, inn sabot ou net. Ekonomikman, inn sabot ou net. Politikman, inn morsle ou. Taler ou pou tande la. Dan Plaine Verte, mem ki 100% mizilman vote, ou pa pou tir enn dimoun mousalman tet de lis. Taler ou pou kontign res rafilin mem. Res dan letarzi mem. Koupe, transe, azout sannla, azout sannla, pou ariv enn moman ou pou trouve legalman pou fini exterminn ou. Kot ou vot pa pran okenn valer. Me frer, nou pa asize, nou met latet ansam, bann ki zis kriye, imam ki pe fer, be twa avoka ki to pe fer? Be twa politisien ki to pe fer? Be twa politisien ki to pe fer? Zis fer palab, zis kritike, asize ansam, parski sakenn bizin met zot lame dan problem la. Sakenn bizin vini, vinn met zot kontribision, amenn zot blok, pou kapav tir dimoun dan sa problem. Nou ena problem maryaz, nou ena problem ladrog, nou ena problem politik, nou ena problem o nivo sosial, nou ena problem divizion ant nou, nou ena enn ta problem, frer an Islam. Me kouma nou fer? Sirtou la ou pe koz, nou pe koz, vedir maryaz mix, ki mousalman dan ghaflat, me ou pe panse lezot kominote dan ghaflat, non? Enn de bann polisi dan Lenn ki pe vinn inplimante dan Moris, se ke zot pe travay dir lor maryaz interkominoter. Zot non, zot tifi non, me ou tifi wi. Enn kiksoz, copycat pe deroule dan sertin pei, pe vinn inplimant sa dan ou pei. Ou pa realize ki tou kiksoz bizin fer planning, kan selwi ki plann li pou trouv so fri, me kan ou zis diskite, kan ou zis koze, swa intelektiel kritik selwi ki pe koz din, swa koz din, li pe zis diskit pou nanye. Alor donk, be, nou enn kominote ki diviz an mil e enn morso. Kot nou pou trouv progre? Pena progre. Nou lekol islamik pe dezintegre, nou sistem sosial pe dezintegre, nou masjid pe dezintegre. Parfwa ou arive, ou trouv nivo enn masjid, be, toultan nou tann dir, depi nou lanfans, nou tann dir, masjid se enn liniversite, se enn sant, se enn parlman. Toultan nou tann dir, be eski vreman nou masjid koumsa? Masjid pe roul, pe fer roule. Masjid pe fer roule. Alor donk, si nou anvi, frer an Islam, trouv enn sanzman, sakenn bizin pran zot responsabilite. Enn, pran responsabilite. Deziem, met leker ansam, met lespri ansam, pans sa zenerasion ki pe vini la. Si nou pa fer zefor, nou pa fer atansion, sa zenerasion ki pe vini la pou disparet, frer an Islam. Ekout bien ki nou ti dir. Nou ti dir ke grant li vinn a enn kou sa, kan ou gagn grant gouvernman. Kan ou gagn grant gouvernman, ou bizin aksepte so curriculum. Dan curriculum, deza ena, vedir linfidelite, pornografi, sexualite, dan bann liv literatir franse sirtou. Alor, e mem o nivo Form 3, ki bizin ansegne, sinon pa, li pa pas lexame. Savedir, ou pe pran le risk ki ou fer ou zanfan aprann sa akoz enn ti bout papie, bizin pas lexame. Pena swa, bizin pas lexame, me selman nou pe fer roule mem, nou pa pe pran kont, mem dan lekol islamik, hein, mo pe dir ou la. Dan lekol islamik, dan liv la, pe ansegn pornografi, pe ansegn pou vinn gay, pe ansegn lesbianism, pe ansegn linfidelite, pe onor sa bann kiksoz la dan literatir, dan lekol islamik, pena swa ki fer. Grant, inn gagn grant, ok, alhamdulillah, ena so kote bon, so move kote, me apre ki inn fer? Parski toultan parey sa, pran ou reper dan sertin bann pei ki inn fini avanse avek ou. Ou pou trouve ki ena bann sistem ki pe deroule, parski bizin met lame lor ou, fer ou vinn vilnerab ou depandan lor zot, pou ki parey kouma FMI fer. Bon, sa lot size. Alor donk, fer ou vinn indepandan lor zot, lerla fer santaz ar ou. La pe fer primer vinn gratis. Ki ou krwar gratis sa? Pa gratis sa. Met lame aster lor ou curriculum, depi ou zanfan ena 6 an ziska 12 an. Inn fini bril li, li, depi Form 1 ziska HSC. Si mo pe koz manti, al get leta, nou pe koz zeneral, nou pe koz partikilie. Al get leta zeneral de nou bann zanfan depi Form 1 ziska HSC, fi e garson. Eski kan zot sorti, zot sorti mousalman? Eski zot sorti avek adab? Eski zot sorti avek respe, avek din? Lor 1000, kapav, ena dizenn, vintenn, me leres perdi dan lasosiete parski inn fer enn travay. La aster trap ou zanfan, to bizin grant, to pou gagn kado, to bann profeser pou peye kado. Me kisannla pou refiz sa? Me an kontreparti, aksepte ki nou met lame dan to curriculum, nou dir twa ansegn sa, napa ansegn sa. Ansegn sa, sa fason la, pa sa fason la. Alor donk, alafin, ki ou pou gagne? Ou pou gagn enn zanfan kan linn sorti dan PSEA, dan nivo grad 6, alor linn fini deprograme net. Alor, lerla pou ariv sa kiksoz la, kouma sa tifi la dir, be mo disan rouz, so disan rouz, be kifer to fer fanatis, to fer rasis? So disan rouz, mo disan rouz. Li pa'nn dir sa koumsa sa. Li mem li pa kone ki li pe koze, sa tifi la. So disan rouz, mo disan rouz, kifer to pe separ nou? Nou parey nou. Alor donk, pe fer sa avek pou vinn fasil. Fasilman, ou zanfan pou aksepte, be dan lakaz, lot la apel Mohammad, lot la apel Christian, lot la apel Aaron, piti la osi parey, enn zour li al legliz, enn zour li al mandil, enn zour li al masjid, nou tou pe happy, linite dan ladiversite. Li pa marse sa. Li pa marse sa. Dan okenn relizion, li pa marse sa. Islam inn montre pou bizin, nou bizin partaz. Wi, nou bizin, vedir ouvertir. Nou bizin fer ouvertir. Nou ena vwazin kretien, nou ena vwazin indou, nou ena ouvertir, bon vwazinaz. Nou bizin, vedir partaz sa ki ena dan Lislam avek zot. Nou ed zot avek nou larzan, avek nou nouritir, nou partaz nou lopinion, nou explik zot laverite. Zot anvi explik nou, dialog existe. Alor, donk sa wi, me selman fer melanz, kari melanz koumsa, mem lezot kominote pa aksepte. Me selman, kisannla profit lor la, se bann lao. Vedir bann group, vedir invizib lao, ki zot, zot pe bizin detrir larelizion. Larelizion bizin pa existe. Pe inport ou kretien, ou indou, ou mizilman, larelizion bizin pa existe. E kouma bizin fer sa? Bizin deprogram sa zanfan la. Li nepli kapav, to mizilman, li pa kone ki ete sa. Komie fwa mo'nn dir ou sa, komie kestion nou'nn poz bann zanfan mizilman? Profet kouma apele? Profet kouma apele? Rasoulullah. Non, profet li napa kone. Dimoun pe finn fer interview pou vinn ansegn Islamic Studies, dir non enn profet, li dir Iblis. Kouma panse mo pe badine? Dan kolez Doha, fer interview, mwa mo'nn fer interview. Bay la ena so sertifika BA, Islamic Studies, demann non enn profet, Iblis, enn profet. Sa nivo la, ou pa pe realize ki pe arive? Ou pa pe realize ki kalite inn fini deprogram ou, ou pa pe konprann ki bon, ki pa bon. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer sertin bann dimoun leve ki ena lespri, vedir fikar, kouma nou dir, kouma bann tablig dir fikar, pou fer fikar bay. Fer fikar avan ki nou disparet. Nou pa pou dezintegre, nou pa pou, vedir sek kouma disel nou. Non, nou pou dezintegre, vedir ki nou pa pou kone mem si pa nou mizilman. Nou pa pou kone mem si pa nou ti Islam. E inn fini predir par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, hadis Bukhari, raporte par Aisha radiyallahu anha, pou ariv enn lepok kot bann dimoun pa pou kone ki apel namaz, ki apel zakat, ki apel nanye. Me selman parmi ladan pou ena bann bon dimoun, Enn de bann bon dimoun dir, mo pa konpran nanye, exsepte mo ankor rapel mo bann granparan ti pe dir la ilaha illallah, be mwa mo pou tini ek la ilaha illallah. An panse pa konn nanye. Ki vedir pou ariv enn moman kot dimoun pou nepli, pa selman pa pratik namaz, pa pou kone mem ki vedir namaz, pa pou kone mem ki vedir hajj, pa pou kone mem ki vedir sa, parski tou kiksoz pe ena restriksion, tou kiksoz pe vinn difisil, dousman, dousman, ou pou disparet dan sa fason la. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala lev parmi sa ummat bann dimoun ki klervwayan, ki ena lespri, ki ena responsabilite, ki ena fikar, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot pran zot responsabilite, travay pou sa kominote. To rekonpans opre d'Allah, pa gagn traka dimoun, fer to travay, napa dir ki to tousel, mem to tousel, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti tousel o komansman, Allah finn anvway dimoun, to isi parey, sorti fer to travay dan lalimit ki sharia permet, fer to travay, Allah subhanahu wa ta'ala pou avek twa, Allah pou ed twa, Allah pou met barakat dan to travay. Petet travay ki enn dimoun fer avek sinserite, li vo travay ki 100 dimoun fer avek lostantasion. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte nou dwa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.